Kedamtang Matijong niphai 11 arni Dhentaghat Longmirjeng College achatai along Karbi Lo Charli Jutang Aterang atum kachepatirpipon ingdeng pho All Karbi Inter College Cultural Competition kapadopon. Karbi Anglong nihang nijang angbong non ove kimi riso nimso college kecharibom atum methang ajutang kaike ta kirimvet kibivet thekji mate kachetingnenedetji aphan pura Karbi Lo Charli Jutang Aterang ahin pen kedamtang 2016 aningkan pen bangso asai chengponsi non ingdeng pho an nangchoklo. Bangso ahut aluhi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pensi Dhentaghat Longmirjeng College sitame ingpusi a college along lo thanbangphu bangphi atum do-an aphan appointment letter sitame pipajortekang. Bangso aphi Korkanthi Constituency BJP Mohila Morcha atum ahin pen CEM Ronghang aphan karcho ajaimek padopon. Ilitum lo kacharli pen doctor, engineer kemanchot kali, IAS, IPS pen danglok CEM, EM kemanchot kali, methang ajutang jubat, methang apindeng sumpot lapen elam eki virvedet nangji pu nanglitum kamatha thek apot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen kedo-an college kacharli atum aphan kachoro pajirpon. Son mathalo, doctor, engineer kemandet kali, IAS, ACS kemandet kali, mane CEM, EM kemandet kali, MP, MLA, minister kemandet kali. Sita ilitum kethenei abangke emethang ejutang jubat, elam eki pindeng sumpot, lapen ke itum elam, lapen ilun temo chiti dede dan nangji pu nangtum kamatha thek apot neli ning akong pen choro betul. Ete itum people atum aphan itum 1949 aningkan pen itum recognize lo, dak ke Sixth Schedule Autonomous Council, United Mikir Hills and North Cachar District, itum kelong cheng ke 1949 aningkan. 1952 pen ke Karbi Anglong DC Council nangdolo. Karbi atum sitame khei kangthim, methang alun alam, jutang jubat pen danglok, pindeng sumpot momo akai ahut sitame kepangmobedetji aphan non ove kimi mate a college tin along ta kapado mate kapacharliponverji aphan abangke KAAC ahin pen ta kaiketa cherap chetudunji pusi CEM Ronghang pen ningjepon. Laso ingdeng pho angdeng lo. Laso ingdeng abangke Karbi Lo Charli Hello. Terang. KLJA klembangphi atum aphan puthot thengsong an kevang aphan choningri lo. Culture. KLJA klembangphi atum aphan thengsong an kevang aphan choningri lo. Athe ilitum puthot inut banghini aphan alohi pachini nangbuchunang. Lasi lapen ke lahai KLJA klembangphi atum nanglitum thengsong an kevang aphan choningri lo. Students atum aphan laso, lo kacharli atum aphan laso abar sai kipipon abangke lake me-o alam lo, lapen itum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame cherap lo. College along, kedo-an a college along tame emethang a culture abang, emethang ajutang jubat, lahai emethang alam, lapen emethang ilun, lahai abangke, ini leadership lang, laso kabori pon abangke, Karbi Lo Charli Jutang Aterang abangke. Dongmokak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.